Mina olen Marje Lõhuaru, Eesti Pillifondi juht. Selle fondi asutamise tingis asjaolu, et Eestis on peale kasvanud tugev ja rahvusvaheliselt konkurentsivõimeline keelpildimängijate põlvkond. Need pillid on ajalooliselt kuldajast pärit pillid. Itaalia, Prantsuse, 17-18 sajand. Neid pille on maailmas piiratud ulatuses ja neid ei tule juurde. Mul on suur au mängida sellel 350 aasta vanusel pillil, mis on tehtud Itaalias Torinos Enrico Catenari poolt. Esimesed korrad, kui mul oli sellel viiulil võimalus mängida, kui ma sain sellel suvel, see oli täiesti müstiline kogemus minu jaoks. Esiteks see teadmine, et see viiul on nii vana ja see teadmine, et kui paljude inimeste käest ta tegelikult on olnud. Vahepeal mul on siuke tunne, et ma saan aru, kui sellel pillil on juba mingisugust lugu mängitud. Eesti Pillifond on Eesti riigi varamu ja sellest rikkusest peavad kõik osa saama. Mitte ainult muusikud, mängijad, vaid ka kuulajad. Me viime teie abiga selle muusika meie keelpillidel Eestimaa kõige kaugematesse paikadesse ja kõige üllatuslikumatesse kontserdipaikadesse, kus pole võib-olla kunagi keelpilli muusika üldse kõlanud. See on meie kõikide varamu. Koos saame hoida ja arendada Eesti muusikakultuuri.